austatud volikogu , austatud volikogu esimees , lause Ükskord me võidame niikuinii , tähendas seda , et ükskord võidab vabadus . ükskord võidavad väärtused , ükskord võidavad ausad inimesed , ükskord võidab ideoloogia , ükskord võidavad inimesed , kes on võidelnud väärtuste ja vabaduse nimel . ja ükskord me võidame niikuinii . head sõbrad , siin saalis on kõlanud etteheideid Tallinna linnavalitsuse suunas , Keskerakonna suunas ja minu suunas , mis olid seotud eelkõige Porto Franco case'iga . aga ma arvan , et oleks aus rääkida , mis tegelikult toimub ja mis on tegelikult need plaanid , mida soovitakse ellu viia . siin saalis ju istuvad poliitikud , inimesed , kes esindavad erinevaid poliitilisi organisatsioone ja inimesed , kes nagu ma saan aru , soovivad luua uut koalitsiooni . ehk siis inimesed , kes soovivad panna kokku erinevate eesmärgide , erinevate ideoloogilised platvormid ja erinevad lubadused . ja ma saan aru , et jutt on koalitsioonist , kus peaksid osalema sotsiaaldemokraadid , Reformierakond , Isamaa ja Eesti200 . sest muidu suhtumine on ju selline , et on valged ja karvased , parkettikõlblikud erakonnad , kes saavad omavahel koostööd teha ja on mõned erakonnad , keda parimal juhul saab ära kasutada selleks , et koguda allkirju , umbusalduse esitamiseks . ja mida siis see koalitsioon soovib tuua , mis on selle koalitsiooni eesmärgid ja väärtused ? aga siin ei ole vaja teooriat , see koalitsioon juba kehtib Toompeal . noh , sealsamas suunas ehk siis õigele teele on vist soovitud minna ka Isamaa poolt , aga sisuliselt see on sama koalitsioon , mida me praegu Toompeal näeme . ja nagu me teame , et see suur koalitsioon viib ellu eelkõige Reformierakonna programmilised lubadused , ideoloogiad ja arusaama sellest , kuidas tuleb riiki juhtima . ehk siis suuremas plaanis see , mida me näeme praegu siin saalis , on sama koalitsiooni loomine ka siin Tallinnas , selleks et teenindada Reformierakonna ideoloogiat ja aru saama , kuidas riiki ja linna juhtida . see , mida me näeme riigis , ei ole teoreetiline arusaam sellest , mis on peamised Reformierakonna eesmärgid . kõik otsused , mis on aasta jooksul vastu võetud , on selgelt ja süsteemselt omavahel seotud . kõik muudatused maksusüsteemis , mida keegi pole enne valimisi lubanud , on omavahel seotud aga ei ole ükski nendest läbimõeldud ja keegi ei ole ka analüüsinud , mis on nende maksude mõju , rääkimata koosmõjust . mida me praegu siis näeme ? käibemaksu tõus , automaks tuleb , magusamaksu meile lubataks , lubatakse , aktsiisitõusud , see kõik on tänase koalitsiooni poliitilised valikud ja eesmärgid . mida siis Reformierakond koos partneritega soovib tuua ka siia Tallinnasse , tallinlastele , mida siis soovitakse reaalselt ära teha ? kui riigis käesolevast aastast kaotati tasuta ühistransport maakondades ja teede ehituse eelarve järgmiseks neljaks aastaks on järsult kokku tõmmatud . siis siin , Tallinnas , Keskerakonna juhtimisel meie eesmärk on ja oli säilitada tasuta ühistransporti . ja iga aasta Tallinn ehitab teed ja remondib teed . see on meie poliitilised valikud . kui käesoleval aastal vähendati suurperede toetust , siis Tallinnas vastupidi , lastetoetused on kasvanud . sealhulgas on kasvanud ka kooli alguse toetus . kui riigis on aastaid lubatud , et tuleb tasuta lasteaed ja seda lubas Reformierakond enne iga valimistsükli nii riigis kui ka Tallinnas , siis ei ole ühtegi omavalitsust , kus Reformierakonnal oleks juhtiv positsioon ja kus , kus oleks kehtestatud tasuta lasteaed . aga samas Tallinnas Keskerakond on vabastanud lasteaedades kohatasust lapsi alates teisest lapsest perest kõik haridusliku erivajadusega lapsed ja lapsed vähekindlustatud peredest . Reformierakond koos enda partneritega ja see oli ka tegelikult eelkõige , tuleb tunnistada ka sotsiaaldemokraatide initsiatiiv sulges Kopli päästekomandod olukorras , kus riik vajab täiendavat ressurssi elaniku , elanikkonna kaitse tagamiseks ja arendamiseks . meie eesmärk oli ja on säilitada ja taasavada Koopeli päästekomandod . see on need strateegilised erinevused kahe juhtimisstiili ja kahe erakonna vahel mida siis kavatseb teha siin järgmised poolteist aastat Reformierakond koos koalitsioonipartneritega ? mis on need uued asjad , mida Reformierakond soovib ellu viia ? Nendest me ei ole kuulnud , aga räägime sellest , mida on teinud Tallinn ja Keskerakond viimase nelja-viie aasta jooksul . Tallinnas on alustatud ja läbi viidud suur linnasüsteemi reform . on loodud strateegiakeskus ja esmakordselt oli vastu võetud arengukava , mis ei ole lihtsalt ilupärast kirjutatud dokument , aga mille alusel viimased aastad Tallinn kasvab ja areneb . on võetud uued inimesed ja nad ei ole keskerakondlased , nagu siin keegi püüab väita vot tõelised professionaalid , keda me leiame praegu igas ametis . oli lahendatud ka suured küsimused , suured teemad . oli välja ostetud Tallinna Vee kontrollpakett . oli sõlmitud leping utiilitesega , mis annab võimaluse Tallinnale luua alternatiivsete energiaallikade ehk siis reo- ja merevee energiaallikad . see on suur projekt , mis on suunatud tulevikusse . Tallinnas iga aasta ehitatakse suuri objekte ja ka praegu käib suur ehitus vaatamata sellele , et Reformierakonna valitsus otsustas , et teede ehitus ei ole tähtis ja ei ole vajalik . jah , Tallinn võtab ka selleks laenu , aga võrreldes riigiga meie eelarve positsioon ja finantsseis on stabiilne , sest laen ei ole kurjast . Lain on majandusinstrumente , mida tuleb käivitada siis , kui erasektor ei suuda investeerida ja avalik sektor peab seda tegema suuremas mahus , mida linn on ka viimasel ajal teinud . ja need on põhimõttelised suured valikud , mis ongi erinevus kahe erakonna vahel . ma arvan , et just sellepärast Keskerakonnale oli antud viimastel kohalikel valimistel ka suur mandaat . peaaegu pool Tallinna inimestest usaldasid Keskerakonda ja ma arvan , et see mandaat tuleb meile varem või hiljem ka tagasi . nüüd umbusalduse tekst . siin juba alguses oli palju juttu väärtustest . oli juttu sellest , et asjad peavad ka paistma korrektselt , mitte ainult olema korrektsed ja ma olen sellega sajaprotsendiliselt nõus väidetavalt meie head partnerid loobusid koalitsioonist sellepärast , et ei olnud selleks piisavalt hääli tähtsate otsuste vastuvõtmiseks . aga see koalitsioon , mida praegu pannakse kokku , saab hääli vähem kui praegusel koalitsioonil on , rääkimata sellest , et kuude kaupa just meie partner rääkis läbi meie endiste erakonnakaaslastega , et nad erinevate tingimuste alusel tuleksid üle . muidu soovin tervitada siinkohal olijaid erinevate erakondade esindajad Keskerakonna fraktsiooni poolt . keskerakondlased tänavad teid kohvi eest , pakkumiste eest nii erasektoris kui ka Tallinna linnasüsteemis , mida te olete mitme kuu jooksul teinud siin väga aktiivselt . aga tegelikult meie keskfraktsiooni ruumis kohv on parem . mõned meie endised erakonnakaaslased on kuude kaupa korraldanud läbirääkimisi peaaegu iga fraktsiooni liikmega ja linnavalitsuse liikmega jõudsid teha mõnega isegi kaks-kolm ringi . ma arvan , et nendest jutuajamistest saab kunagi kirjutada väga huvitava raamatu või siis väga huvitavat toimiku . ehk siis mõned inimesed jõudsid siin välja minna kahest erakonnast ja justkui viimase erakonnaga koostööd enam ei tee , aga sellesama erakonna huvides jätkuvalt väga aktiivselt tegutsevad . et nii palju siis sellest , kuidas asjad paistavad välja . tänaseks on läbi räägitud iga Keskerakonna fraktsiooni liikmega . no võib-olla mõned läbi , läbirääkimisteks ei sobinud vähemalt need , need fraktsiooni liikmed , kelle perekonnanimi ei olnud väga usaldusväärne . ja kõik see , mis oli pakutud , loomulikult jääb meelde ja küll me pärast mõtleme , mida nagu sellega teha . Porto Franco käis varem või hiljem jõuab nii kaugele , et tuleb ka Riigikohtu otsus . ja ma usaldan , et ja ma usun , et sõltumata selline , mis see otsus tuleb , see on õige otsus , sest ma usaldan Eesti õigussüsteemi . asi ei ole isegi selles , et Ringkonnakohtu otsus ei ole jõustunud asi on selles , aga mis on selle asja sisu ? teadaolevalt . süüdistusi said konkreetsed inimesed , aga ka organisatsioon Keskerakond . aga Keskerakond ei ole lihtsalt kaubamärk ja ei ole organisatsioon . see on ka samamoodi inimesed . aeg , härra linnapea . ja ma paluks veel viis minutit , aitäh . ja . Need samad inimesed , kes on organisatsiooni esindajad , on organisatsiooni juhatuse liikmed . siis , kui see Porto Franco case plahvatas , organisatsioonis olid teised juhatuse liikmed ja teine juhatuse koosseis . ja paljud nendest endistest Keskerakonna juhatuse liikmetest istuvad ka praegu siin saalis erinevates fraktsioonides . ja kui rääkida sellest , et asjad peavad olema läbipaistvad , siis tuleb lähtuda ka sellest , et igal endisel juhatuse liikmel on ka vastutus selle eest , mida erakond tegi või otsustas kaks aastat tagasi . sealhulgas vastutus on ka materiaalne . ja siis ma küsin , kas siis praegused erakonnad või erakonnad , kus on endised keskerakondlased , kes vastutavad Keskerakonna tegude eest . kas teie võtate seda vastutust ka ? poliitilist vastutust , sest nemad ju on praegu teie erakonnakaaslased . noh , sõltumata sellest , kas teie võtate vastutus või mitte , aga inimesed seda vastutust võtavad igal juhul , sest siin ei ole teist võimalust , sest see on seadusesätte . juhatuse liikmed vastutavad enda varaga ehk siis võib juhtuda , et me seda vastutust jagame kollektiivselt erinevate erakondade vahel . aga täna see kohtuotsus ei ole jõustunud ja mis see otsus tuleb , seda me ei tea . ja ma jätkuvalt usun ka seda , et presumptsioon on üheks aluseks õigusriigis ja siin ei ole midagi erilist . ja siin ei ole midagi ka arutada . lõpetuseks ma soovin tänada kolleege , endiseid partnereid , kes olid koos meiega linnavalitsuses . Joosep , Madle , Kaarel , suur tänu teile koostöö eest . ma arvan , et meil oli asjalik periood sai meil teha palju asju , palju asju läbi arutada . tänan Jevgeniga sind koostöö eest . Keskerakond ei reeda partnereid , meil ei olnud ühtegi soovi , ühtegi korda soovi kellegiga läbi rääkida sotsiaaldemokraatide selja taga . isegi siis , kui siin mõned fraktsioonid on saatnud meile vastavaid signaale sest see on põhimõtteline arusaam , nii kaua , kui koalitsioon kestab , meie selja taga läbiräägimisi ei vii . see on Keskerakonna arusaam . täna on teine olukord , täna enam koalitsiooni sotsiaaldemokraatidega ei ole . ja see on sotsiaaldemokraatide valik . head volikogu liikmed , soovin tänada ka teid meie arutelud olid tihti kriitilised , teravad , aga ma arvan , et demokraatias on seda ka vaja . ka tänane umbusaldus on ka demokraatia osa . kui volikogu arvab , et linnavalitsust , linnapead tuleb umbusaldada , selleks on õigusprotseduur ja kui hääled on koos , siis siin ei ole midagi traagilist poliitiline protsess läheb edasi ja kindlasti Keskerakond ei loobu poliitilisest võitlusest , sealhulgas ka opositsioonis . ma ei hakka kordama lauset , mida kasutas lugupeetud Reformierakonna esindaja , ma arvan , et selles kontekstis see oli kohatu . aga igaüks otsustab ise . tänan volikogu liikmeid , tänan linnavalitsuse liikmeid ja soovin siin puldist tänada linnasüsteemi töötajaid . vot need , nemad on tõelised Tallinna patrioodid . Nemad töötavad päriselt ja sisuliselt ja poliitikud võiksid ka palju õppida . aitäh . aitäh , härra linnapea . austatud volikogu , austatud volikogu esimees , lause ükskord me võidame niikuinii , tähendas seda , et ükskord võidab vabadus . ükskord võidavad väärtused , ükskord võidavad ausad inimesed , ükskord võidab ideoloogia , ükskord võidavad inimesed , kes on võidelnud väärtuste ja vabaduse nimel . ja ükskord me võidame niikuinii . head sõbrad , siin saalis on kõlanud etteheideid Tallinna linnavalitsuse suunas , Keskerakonna suunas ja minu suunas , mis olid seotud eelkõige Porto Franco case'iga . aga ma arvan , et oleks aus rääkida , mis tegelikult toimub ja mis on tegelikult need plaanid , mida soovitakse ellu viia . siin saalis ju istuvad poliitikud , inimesed , kes esindavad erinevaid poliitilisi organisatsioone , ja inimesed , kes , nagu ma saan aru , soovivad luua uut koalitsiooni . ehk siis inimesed , kes soovivad panna kokku erinevate eesmärgide , erinevate ideoloogilised platvormid ja erinevad lubadused . ja ma saan aru , et jutt on koalitsioonist , kus peaksid osalema sotsiaaldemokraadid , Reformierakond , Isamaa ja Eesti200 . sest muidu suhtumine on ju selline , et on valged ja karvased , parkettikõlblikud erakonnad , kes saavad omavahel koostööd teha ja on mõned erakonnad , keda parimal juhul saab ära kasutada selleks , et koguda allkirju , umbusalduse esitamiseks . ja mida siis see koalitsioon soovib tuua , mis on selle koalitsiooni eesmärgid ja väärtused ? aga siin ei ole vaja teooriat , see koalitsioon juba kehtib Toompeal . noh , sealsamas suunas ehk siis õigele teele on vist soovitud minna ka Isamaa poolt aga sisuliselt see on sama koalitsioon , mida me praegu Toompeal näeme . ja nagu me teame , et see suur koalitsioon viib ellu eelkõige Reformierakonna programmilised lubadused , ideoloogiad ja arusaama sellest , kuidas tuleb riiki juhtima . ehk siis suuremas plaanis see , mida me näeme praegu siin saalis , on sama koalitsiooni loomine ka siin Tallinnas , selleks et teenindada Reformierakonna ideoloogiat ja arusaama , kuidas riiki ja linna juhtida . see , mida me näeme riigis , ei ole teoreetiline arusaam sellest , mis on peamised Reformierakonna eesmärgid . kõik otsused , mis on aasta jooksul vastu võetud , on selgelt ja süsteemselt omavahel seotud . kõik muudatused maksusüsteemis , mida keegi pole enne valimisi lubanud , on omavahel seotud , aga ei ole ükski nendest läbimõeldud ja keegi ei ole ka analüüsinud , mis on nende maksude mõju , rääkimata koosmõjust . mida me praegu siis näeme ? käibemaksu tõus , automaks tuleb , magusamaksu meile lubataks , lubatakse , aktsiisitõusud . see kõik on tänase koalitsiooni poliitilised valikud ja eesmärgid . mida siis Reformierakond koos partneritega soovib tuua ka siia Tallinnasse , tallinlastele , mida siis soovitakse reaalselt ära teha ? kui riigis käesolevast aastast kaotati tasuta ühistransport maakondades ja teedeehituse eelarve järgmiseks neljaks aastaks on järsult kokku tõmmatud siis siin Tallinnas Keskerakonna juhtimisel meie eesmärk on ja oli säilitada tasuta ühistransporti ja iga aasta Tallinn ehitab teed ja remondib teed . see on meie poliitilised valikud . kui käesoleval aastal vähendati suurperede toetust , siis Tallinnas vastupidi , lastetoetused on kasvanud . sealhulgas on kasvanud ka kooli alguse toetus . kui riigis on aastaid lubatud , et tuleb tasuta lasteaed ja seda lubas Reformierakond enne iga valimistsükli nii riigis kui ka Tallinnas siis ei ole ühtegi omavalitsust , kus Reformierakonnal oleks juhtiv positsioon ja kus , kus oleks kehtestatud tasuta lasteaed . aga samas Tallinnas Keskerakond on vabastanud lasteaedades kohatasust lapsi alates teisest lapsest perest , kõik haridusliku erivajadusega lapsed ja lapsed vähekindlustatud peredest . Reformierakond koos enda partneritega ja see oli ka tegelikult eelkõige , tuleb tunnistada ka sotsiaaldemokraatide initsiatiiv , sulges Kopli päästekomandod . olukorras , kus riik vajab täiendavat ressurssi elaniku , elanikkonna kaitse tagamiseks ja arendamiseks , meie eesmärk oli ja on säilitada ja taasavada koopelipäästekomandod . see on need strateegilised erinevused kahe juhtimisstiili ja kahe erakonna vahel . mida siis kavatseb teha siin järgmised poolteist aastat Reformierakond koos koalitsioonipartneritega ? mis on need uued asjad , mida Reformierakond soovib ellu viia ? Nendest me ei ole kuulnud , aga räägime sellest , mida on teinud Tallinn ja Keskerakond viimase nelja-viie aasta jooksul . Tallinnas on alustatud ja läbi viidud suur linnasüsteemi reform , on loodud strateegiakeskus ja esmakordselt oli vastu võetud arengukava , mis ei ole lihtsalt ilu pärast kirjutatud dokument , aga mille alusel viimased aastad Tallinn kasvab ja areneb . on võetud uued inimesed ja nad ei ole keskerakondlased , nagu siin keegi püüab väita , vaid tõelised professionaalid , keda me leiame praegu igas ametis oli lahendatud ka suured küsimused , suured teemad . oli välja ostetud Tallinna Vee kontrollpakett . oli sõlmitud lepingutiilidestega , mis annab võimaluse Tallinnale luua alternatiivsed energiaallikad . ehk siis reo- ja merevee energiaallikad . see on suur projekt , mis on suunatud tulevikusse . Tallinnas iga aasta ehitatakse suuri objekte ja ka praegu käib suur ehitus vaatamata sellele , et Reformierakonna valitsus otsustas , et teede ehitus ei ole tähtis ja ei ole vajalik . jah , Tallinn võtab ka selleks laenu , aga võrreldes riigiga meie eelarve positsioon ja finantsseis on stabiilne , sest laen ei ole kurjast , lain on majandusinstrumente , mida tuleb käivitada siis , kui erasektor ei suuda investeerida ja avalik sektor peab seda tegema suuremas mahus , mida linn on ka viimasel ajal teinud . ja need on põhimõtteliselt suured valikud , mis ongi erinevus kahe erakonna vahel ma arvan , et just sellepärast Keskerakonnale oli antud viimastel kohalikel valimistel ka suur mandaat . peaaegu poolt äh, Tallinna inimestest usaldasid Keskerakonda . ja ma arvan , et see mandaat tuleb meile varem või hiljem ka tagasi umbusalduse tekst . siin juba alguses oli palju juttu väärtustest . oli juttu sellest , et asjad peavad ka paistma korrektselt , mitte ainult olema korrektsed . ja ma olen sellega sajaprotsendiliselt nõus . väidetavalt meie head partnerid loobusid koalitsioonist sellepärast , et ei olnud selleks piisavalt hääli tähtsate otsuste vastuvõtmiseks . aga see koalitsioon , mida praegu pannakse kokku , saab hääli vähem kui praegusel koalitsioonil on . rääkimata sellest , et kuude kaupa just meie partner rääkis läbi meie endiste erakonnakaaslastega , et nad erinevate tingimuste alusel tuleksid üle . muidu soovin tervitada siinkohal olijaid erinevate erakondade esindajad Keskerakonna fraktsiooni poolt . keskerakondlased tänavad teid kohvi eest , pakkumiste eest nii erasektoris kui ka Tallinna linnasüsteemis , mida te olete mitme kuu jooksul teinud siin väga aktiivselt aga tegelikult meie keskfraktsiooni ruumis kohv on parem . mõned meie endised erakonnakaaslased on kuude kaupa korraldanud läbirääkimisi peaaegu iga fraktsiooni liikmega ja linnavalitsuse liikmega . jõudsid teha mõnega isegi kaks-kolm ringi . ma arvan , et nendest jutuajamistest , saab kunagi kirjutada väga huvitava raamatu või siis väga huvitavat toimiku . ehk siis mõned inimesed jõudsid siin välja minna kahest erakonnast ja justkui viimase erakonnaga koostööd enam ei tee , aga sellesama erakonna huvides jätkuvalt väga aktiivselt tegutsevad . et nii palju siis sellest , kuidas asjad paistavad välja . tänaseks on läbi räägitud iga Keskerakonna fraktsiooni liikmega . no võib-olla mõned läbi , läbirääkimisteks ei sobinud , vähemalt need , need fraktsiooni liikmed , kelle perekonnanimi ei olnud väga usaldusväärne . ja kõik see , mis oli pakutud , loomulikult jääb meelde ja küll me pärast mõtleme , mida nagu sellega teha . Porto Franco , kes varem või hiljem jõuab nii kaugele , et tuleb ka Riigikohtu otsus ja ma usaldan , et ja ma usun , et sõltumata selline , mis see otsus tuleb , see on õige otsus , sest ma usaldan Eesti õigussüsteemi . asi ei ole isegi selles , et ringkonnakohtu otsus ei ole jõustunud . asi on selles , aga mis on selle asja sisu . teadaolevalt süüdistusi said konkreetsed inimesed , aga ka organisatsioon Keskerakond . aga Keskerakond ei ole lihtsalt kaubamärk ja ei ole organisatsioon . see on ka samamoodi inimesed . aeg , härra linnapea . ja ma paluks veel viis minutit , aitäh . ja . Need samad inimesed , kes on organisatsiooni esindajad , on organisatsiooni juhatuse liikmed . siis , kui see Porto Franco keiss plahvatas , organisatsioonis olid teised juhatuse liikmed ja teine juhatuse koosseis . ja paljud nendest endistest Keskerakonna juhatuse liikmetest istuvad ka praegu siin saalis erinevates fraktsioonides ja kui rääkida sellest , et asjad peavad olema läbipaistvad , siis tuleb lähtuda ka sellest , et igal endisel juhatuse liikmel on ka vastutus selle eest , mida erakond tegi või otsustas kaks aastat tagasi . sealhulgas vastutus on ka materiaalne . ja siis ma küsin , kas siis praegused erakonnad või erakonnad , kus on endised keskerakondlased , kes vastutavad Keskerakonna tegude eest , kas teie võtate seda vastutust ka , poliitilist vastutust , sest nemad ju on praegu teie erakonnakaaslased ? noh , sõltumata sellest , kas Teie võtate vastutus või mitte , aga inimesed seda vastutust võtavad igal juhul , sest siin ei ole teist võimalust , sest see on seaduse säte . juhatuse liikmed vastutavad enda varaga . ehk siis võib juhtuda , et me seda vastutust jagame kollektiivselt erinevate erakonnade vahel . aga täna see kohtuotsus ei ole jõustunud ja mis see otsus tuleb , seda me ei tea . ja ma jätkuvalt usun ka seda , et presumptsioon on üheks aluseks õigusriigis ja siin ei ole midagi erilist ja siin ei ole midagi ka arutada lõpetuseks ma soovin tänada kolleege , endiseid partnereid , kes olid koos meiega linnavalitsuses . Joosep , Madle , Kaarel , suur tänu teile koostöö eest . ma arvan , et meil oli asjalik periood , saime teha palju asju , palju asju läbi arutada . tänan , Jevgeni , ka sind koostöö eest . Keskerakond ei reeda partnereid , meil ei olnud ühtegi soovi , ühtegi korda soovi kellegiga läbi rääkida sotsiaaldemokraatide selja taga . isegi siis , kui siin mõned fraktsioonid on saatnud meile vastavaid signaale . sest see on põhimõtteline arusaam , niikaua kui koalitsioon kestab meie selja taga läbirääkimisi ei vii . see on Keskerakonna arusaam . täna on teine olukord . täna enam koalitsiooni sotsiaaldemokraatidega ei ole . ja see on sotsiaaldemokraatide valik . head volikogu liikmed , soovin tänada ka teid . meie arutelud olid tihti kriitilised teravad , aga ma arvan , et demokraatias on seda ka vaja . ka tänane umbusaldus on ka demokraatia osa . kui volikogu arvab , et linnavalitsust , linnapead tuleb umbusaldada , selleks on õigusprotseduur ja kui hääled on koos , siis siin ei ole midagi traagilist . poliitiline protsess läheb edasi ja kindlasti Keskerakond ei loobu poliitilisest võitlusest , sealhulgas ka opositsioonis . ma ei hakka kordama lauset , mida kasutas lugupeetud Reformierakonna esindaja , ma arvan , et selles kontekstis see oli kohatu , aga igaüks otsustab ise . tänan volikogu liikmeid , tänan linnavalitsuse liikmeid ja soovin siin puldist tänada linnasüsteemi töötajaid . vot need , nemad on tõelised Tallinna patrioodid . Nemad töötavad päriselt ja sisuliselt ja poliitikud võiksid ka palju õppida . aitäh .